Hurian itu hatta, soni ruas ni huriatta nama dohoti permingguan melalui live streaming. Tapuk kama perminggu tadi bahasan Arianon, perjulu mahita martangiang di bagas rohat tabi. Puji matuhata, mari kita ide nomor 20 itu ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite guarni bata ama, dot guarni tu anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guari to di perbadia, natu mo palangit dot tanoon. Amen. Dialo di batado akan najukat roha, alai di lehod do asini rohana, tuakkan na seret maroha. Haleluya. Yang mahita ali Tuhan di bata pargugun na suatu lusan jala para siroha na sumurung dipangidoro ham nuaeng naeng mangulu jala mertua hami sogut nunga ragam dalan na dibayan ho manungguli rohanami asa utada hami hatuaon sogut dibahanehu paserep hai manuaeng rohanami mangido sian ho salehon matodim na badiai tuhami asa porsea hami di holong ni roham di hami saya utangion hai masoram na mangapoi hami tiki parang si rohaon nuaeng asa sapang hami tuhangoduan na pinarademi di hami mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Sangihon hauma patik ngilibata, sian patik palimahon, satu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasanga pemudo natorasmu, asa martua ho, jadiring mangulu di tanah yang leho ni Jehovah Dewa Tamliho. Patik paonopon, una ko mamunu. Patik papituhon, una ko mangalakup. Patik pawaluhon, una ko manako. Patik pasiahon, una ko olo makatidakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi hariangan niroham bagas hidunganmu. Jarang jadi hariangan niroham dongan sari penidunganmu. Mangna posona bawa, mangna posona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami mangulahon lahu bartu patik mi. Amin. Tato koima lusata todo panibata martangyang mahita. Alani pengalau siat tado ubahen tartulang Kristus. Jala binahen ni bugang tado, jala binahen ni hajahato tado ibana mabugang. Ape tu abarana, ape tu ibana pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Ali Tuhan debata nebadia jarana bonar para siroha jala pertarup niroha do nabasar doho
Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni sese sama dosa nami, dan adong naho pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran ni napinatupan ni anak mudo naho pangasahon hami tuhami di jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tapi gima baga-baga taringot Tuhasan dosata. Alani pangalau siap tado ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahot tado ibana magubang. Ape tu ibana pisah-picang parhitian niha sonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapom ma dilibata na digijang. Amen.
Tabi gema hata yang dibata turpuk epistel di minggu sadarion sian Jeremia 2 ayat 4 1 ayat 10 todu tajahama masih kasoring. Dan manada Israel diaka dengan bahasa ni debata. Tangion mahatani Jehovah hamuale pinopar ni si Jakob do sude margani pinopar ni Israel. Buti hatani Jehovah tung ahama na soum jupang aka opuna diau umbahen madau-dau na sida sianau jala diuton debata na sohasea gabe so gabeak ia nasida. Jaladang lidok na sida, di dia Jehovah na manugihon hita ruar sian tano Misir, na manugu-nugu hita di halongonan, di tano na tungil, jala namar lubang, di tano hasang, jala linggoman ni hamatean, di tano na so binulus ni halak, jala dang adong jolma maringan di si. Dui hupatolhas hamu matutano na lunak. Asa dipangan hamu parbuena dohot gogona. Hapero hamu mangarunguni tanokku gabe hagigian partaliaku di bahen hamu. Dang idok akka malim di dia Jehovah jalarang ditada akka na mangaruri di patikia hau jalmar balik do akka parmahan sian ahu jala akka manurirangi marhite-hite baal jala dihuton na sida do akka naso margogo mangurupi. Nina Jehovah, rodi muwal saibada aku do. Aitung topot hamuma akka pulo ni kitim jala tikir hamu munisi jala suruh hamuma tu kedar pamanathon situtu jala ida hamu manang dung masa si songoni disi. Tung adong ma bangso na pasamborhon debatana. Atik peso tu debata. Alay anggo bangsoku tung dipasambar do hamuliaon na tu naso margogo mangurupi. Longang mahamu akka banua gijang alani jala manodi tarsonggot situ tahe ninna Tuhan Jehovah. Ay dua do jea benay ni bangsoku. Au mual ni angoluan to di konasida. Laho makali di nasida sumur akka namaruang. Naso marisi aek. Ido saatna martua do akka na mangihon hatani Jehovah ibata jalano peopsa. Amen.
hadid dakoma hapor siyaw tay, songon na hinatindak ko ni dungata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Aho porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na suhatu dosan, na tumapalangit do tano. Aho porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadei, ima na tinubuhon si Maria, na gabi-gabian siyato di porbadia, adorak suhaubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di pahuman ni silatus, na mahetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tut bana toru, mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahulu tu siamun di bata Jehova, amanai pargugo na suatu dosani, disimai bana mulak sokut tanoon, mangumi harat na manguluot na mate. Aho porsea di todi porbadia, jarong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, doh dihasani dosa, doh diatai na mandok, mulak mangulu so dayang ni hal nong mate, doh dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigi matiting na masa dohot naneng masa di huriata di bagasan sa mingguon. Ia guar ni mingguta sadarion ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis. Jala topi ni mingguta masuadahod diri mamorsan silang jala mangihuton Yesus. Kosong sada padidion na badia. Patupaudo di huriataon padidion na badia tu akayanakon ni huriata di hari Minggu tanggal 4 September 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. Perguruan dohot pendaftaran di hari Jumat 2 September 2022 pukul 10.07 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian penatua wilayah, fotokopi akta nikah, dohot fotokopi akte lahir. 02 Tona Manang Pesan Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Dung sidung titingon tabegema Tona sian Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. 03 Gerakan Rp1.000. HKBP Pasar Minggu Totongdo Patupahon gerakan Rp1.000 lagi mengikuti pelunasan utang dana pensiun HKBP. Alani pinangido dohot gomos tusude ruas ni huriata asa taurupi ma sian las ni rohatta. Jalaboi mai subangatai tapa masuk tu kota naung disediahon garejata. 04 Pendaftaran kelas CD periode 2022-2023. Pendaftaran tunanaing marguru malua tu tahun persiajaran 2022-2023. Gareja membuka pendaftaran baru tahun 2022 dohot tahun 2023. Alani pinangido tu sude ruas nanaing dohot marguru malua asa mendaftar tu sekretaris huria di kantor gereja. Laos dibuan ma surat pengantar sian situa wilayah, dohot fotokopi akte baktis salembar. Perguruan direncanahon di awal bulan Oktober 2022. Jala pertemuan perguru malua dohot natoras rapat dita direncanahon di hari Jumat 30 September 2022 jam 10 sia 30 di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. 05 Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 2 September 2022 ima wilayah sia. Asaretama hitaro tu gereja. Jala pinangido ma asa sudehi taruas mangihutop pertangyangani di bagastabe secara live streaming. Asaria mahita madohoti pertanyangani jadwal pertanyaan wilayah boy mata jaha di warta jemaat nadong di hitabe.
06 Dewan-Dewan. 06 titik sada Dewan Kononia. 06.2 sada Seksi Kesehatan. Konimex naik patupahon pemeriksaan kesehatan di Joloni Pitu Gereja na di hari Minggu sadarion tanggal 20 Agustus 2022 dimulai pukul 6 WIB sahatu pukul 10 opat WIB. 07 Namar Bagas Titing Paduahon. Naing Majalo pasu-pasu parbagason ma Arthur Maruli Huta Barat ST anak Niamata Situa Insinyur Maringan Mauliate Ido Hotna Huta Barat MSM Tubu Ninata Dr. Anda Sandra Mauren Boru Sidabutar. Alamat Tugu Indah Sada Blok B nomor 40 Kelapa 2 Depok masuk wilayah 15. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Orwana Kesia Dameta Boru Saragi SKG Boru Niamata Insinyur Saud Hasiholan Saragi MM Tubu Ninata Mira Kamarullah Boru Siagian SE Ruas ni GKPS Resort Cempaka Putih. Alamat Jalan Sitalasari 1 nomor 38 Cipinang Jakarta Timur. Pamasu-masuon patupau di hari Sabtu tanggal 3 September 2022 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. 08 Ruas na Taba. Napida. Di hari Minggu sadarion 20 Agustus 2022 nunga pida keluarga Mikael Da Vinci Samosir dot inatai Desima Ratnasari Boronenggolan SPD alamat Gang Masjid Nurul Islam Ranco Indah nomor 20 Siade RT 006 RW 002 Tanjung Barat Jagakarsa, Jakarta Selatan. Pida tu HKBP Sukadono, Resort Sukadono, Medan, Sumatera Utara. Kosong sia danak nasorang. Kosong sia sada. Di basa-basau tuhatta dosa dana bawa di hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 di keluarga Simon Yonatan Butar-Butar Inata Yohana Kristina Borumat Paung. Alamat Jalan Batu Belah 1 nomor 14D RT 10 RW 04 Kelurahan Cipedak Kecamatan Jagakarsa masuk wilayah 10 Hipasdo Danahi Songoni nang natorasna. 0.2 di basa-basau tuhatta dosa dana boru di hari Selasa tanggal sia Agustus 2022 di keluarga Situa Bobi Junjungan Tambunan SE Inata Natasha Sonti Ria Boru Sibuya. Alamat di Jalan Palapa 14 nomor 10 Pasar Minggu wilayah Onom. Hipasdo danahi Songoni nang natorasna. Tona Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 415 DKI Walu _2022. Madapoton na pinarsangapan sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite Padita Resort Manang Uluan Huria di Inganan Nabe. Tabe madihamu di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus Rajani Huriai. Di bagasan roha mauliate tu debata ama dohot lasni roha nasiat Tuhan Yesus Kristus Rajani Huriai. Di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik Naniulahon ni Paraises HKBP Padita Bernard Manik MTH sinondangan ni tema
marsiurupan mahamu mamorsan akka naduk dohi. Ima dalan mangaradoti pati ni Kristus. Natar surat di Galatia 6 ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan ni huria na dumenggat dohot sentralisasi parhepengon lamar gogo HKBP pasahaton pakobasion na di era digitalisasi. Denggado mardalan sinode distrik hombartu protokol kesehatan. Ni dohotan ni 157 halak per sinode sian 173 halak ruas ni sinode distrik. Mamuka sian hari Rabu 1 hari Jumat tanggal 24 tanggal 26 Agustus 2022 maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Dibuka do sinode distrik di bagasan ibadah dohot marulaun nabadia jala di paujung marhite ibadah. Marhite persuruan ni sinode godang HKBP napa 65 tahun 2020 nasalpu disakapi huriata do naem patupaon sinode godang HKBP napa 26 tahun di hari 24 27 Oktober 2022 laho manaringoti amandemen paupaton aturan doh peraturan HKBP 2002 laos manotopon aturan doh peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton sipakiota di HKBP. Ditongos iduk ni huriata do pra konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat sitaringotan ni resort di rapot huria di rapot resort dohot sitaringotan ni distrik di sinode distrik. Aka usul naro sian hasil rapot resort dikompilasi distrik laos ditaringoti di sinode distrik lahu mabuat haputusan gabe usulan sibuanon ni distrik di sinode godang HKBP Nanaingro. Marsitutu do persinode manaringoti pra konsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat dohot usul-usul sian ganup resort naung dikompilasi panitia sinode distrik. Tongon di sinode distrik dipasahat tim kaji sentralisasi keuangan HKBP do sosialisasi program sentralisasi keuangan HKBP. Ima sada program nai baru natar surat di prakonsep aturan doh peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat. Laho mabuat aka haputusan sinode distrik dipatupa do rapot kelompok dohot rapot pleno. Akan naung ditotopo di rapot pleno lausido usul sibuano di distrik tu sinode godang Nanaing roon. Satolop do parsinode majakon program sentralisasi parhepengon ni HKBP naung diaturhon di prakonsep aturan dohot peraturan ni HKBP 2002 amandemen opat. Jala direkomendasihon sinode distrik tado akka asa dipabakit iduk ni huriata sada tim laho manakasi akka perangkat narikot di teknis pelaksanaan program sentralisasi parhepengon ni HKBP. Uduk tusi dipatupa sinode distrik do pamiliton tu 10 sada halak utusan sinode godang manang 8 halak padita dohot 3 halak naso padita. Manggohi utusan sinode godang secara profesional sian distrikta. Sialani aka mutasi pakobasion di huria dohot aka ulaun. Tatangnya koma asa akan terpilit margogo mangula ulaunna. Laos di sinode distrik do dijakon buku sipatudu haretau di pakobasion manang panduan keseragaman pelayanan. Siulahonota di distrik hobartu haputusan ni rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di bulan Juli 2020 sada nasalpu. Songonima tona sinode distrik hupasat hami tuhamu saluhutna.
Tatangya koma asa tulus mardalan dohok denggan sinode godang HKBP nanengro nang nasa haputusan naung ditotopon di tonga-tonga ni distrikta asa mabuan hamajuon transformasi dohot lasni roha tusadok huriana di HKBP distrik Walu DKI Jakarta di era digitalisasi sai diramoti Kristus ma huriana saha Rodi Ari Harorona di Ari Parpudi. Bogor 26 Agustus 2022 tabe mardongat tangiang atas goarni Parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Preses Padita Bernat Manik MTH. Sonema titing namasa di Huriaton Horasma. Upeke saro
Deon ayat 2. Upasaat diriku, upasaat diriku, upasaat diriku, mangiut Yesus Tuhanku. Toguau Yesus Tuhanku, iring-iring madalaku, paturuhon madalamu, asa unang-unang liluan. Tapasada wata martaga kita. Dame na sumurung siya sa luhut na roha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuatai. Amin. Shalom jala horasma jala selamat hari Minggu ma dihita salutna. Damang do dainang nunga masuk kita tu minggu pas 10 sadahun dung Trinitatis alani hatani dibata natari partu hita di apalatikion ima nata surat sian Evangelium Matius bidu saplonom mamukamai sian ayat 20 sada rodi ayat 20 walu ujahama di hita tapayutihut ma di bagasan wata sonom ma di dok bisi di pabua Tuhan Yesus si taononna olah niima di paturang Yesus tua kasih siana na ikolaho do ibana tu Yerusalem manaon na porsuk sian akka situani na torop sian situani malim nang sian si boto surat pe pola ikon mate ibana bunuon jala pangoluon di paari patuluhon. Dungi di harosi Petrus ma ibana di saritai ma ninnado. Asima rohani di bata di ho Tuhan. Unang ma songgopi tuho. Alai humusor ma anggo ibana mandok tu si Petrus. Lau maneho bolis. Gosip doho diau aidang di paroko akka na di dibata akka na di jolma do dungi di dok Yesus ma tua kasih siana nasa nagiot manghuto nau di syuadahum madirina di porsan ma silang na tu ibana di hutom ma au ai nanaing paluahon hosana magahosa do alai na aguan hosa alaniau ido na jupangan ayah ma atong gunana di jolma nang dilihat portibion diomo anggo mago do todina ahama tarlihon jolma bahin tubus ni todina ay na Roma sugut anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rab dohot akka surusuruanna dungi baloson nama tu ganup hobar tu nani uluna situ tudo nahudogot tuhamu dang namangai hamatian anggo deba siat akka na jongjong dison sojolo diida ro anak ni jolmai di bagasan harajaona ido sahatna damang do dainang songon topik ni mingguta dia palatikon didok maswada hodiri mamorsa silang jala mangyuto Yesus lapatan na risi damang do deinang omma songon tada manang ciri manang syarat nagabe sihuton Kristus sita alani damang do deinang molo disukut do tuhita dia palatikion mate ado namana daho kita gabi halak batak usukum majuhita
Ahado na manadaho kita dia palatikon song kita majo na pungudison nagabi halak batak kita. Ahma. Pasti gudang do ate. Alai nanang si dohono damang do day nang. Na manadaho kita gabi halak batak. Na parjulo iman daikon adong do di hita margata. Ido. Pitor adong di si margata. Oh halak batak don. Sepola pajupag peibana ngabo itada. Oh halak batak don nanti. Baru di dung makatai di boto matarbona itu teh. Nangatong dakta boto tarbo tabede. Dungi mangatusiah partuturanna. Nangatong ibotona gabi paribanna ade. Boruna amang boruna hian gabi tulangna gabi asing asa dapot teh. Si bawa oma asa dapat teh burun yang mangborkon udah ke matulaku inna apek salah kan itu baru olo madahoti akka paradoton olo madahoti akka paradot molodang tatu si partururon molodang tatu si musenge dolodang tauduti akka paradaton damang doinang manang tarbota dak taboto Ahma didok bison, didok mehita, batak dalle doho, ina, itu tahe, nana gudangan apalagi ita budo pi batak dalle, gudang go senario di daerah Syataran manang Medanan didok ko batak maya-maya, ate, foto amudo maya-maya, di daerah Dion, omma kapesisir mo, mulai siak kisaran Indrapura, Batubara, 50, somma, ate. Gudanggo akka dong atu buta akka dong tamargata manang hita lak batak hidok disi akka maya alana dag dia tu siamang do taminang agiaha taringot tu habatakon ang dia tu sida nak pedohono targoari mana di bay margana soni sarana marga tabun unang majo udok margamuna te alana mudok margamuna ulo do gabi cik rohamuna dabum majo diriku sadiri mau udok nate alana molohami parjamita udeng gedopa tuduson tu diri nemi anggo tu dirimu na mando namang ay nabano kan di tahun inan kan ido lakin udokon molodak tabutusi agia hataringot tu habatago tarubo bimargata ay margaku margata bu sedia don sedia tubu ahado ahana inon dakta tusi bai manakin da idok mahita gabedalle omma amang do tamin de konakin imana mana dahon identitasnya identitasnya songo sahalak halak batak songo sahalak halak batak songo nima ade sonari dia mang dot dei mag sonari hita songo dia do hita ima patari daun tarlubo mima halak batak nau tinobus ni Kristus Yesus sonari masuk mehita tu dada ahado na mandadaw kita nagabi halak si Kristus ano naman daw kita nagabi halak Kristek kita. Pangi Kristus. Husukum maja tu kita. Holan nata surat di KTP Taido. Olo do nata surat di KTP Taido lo gabi asing ate. Nilapor do tu bagian cara sipil Kristen do iba agama na asing ate. Holan ido manang nata surat di dokumen na asing ate. Di catatan sipil do honon di surat pernikahan holan ido. Di akte nikah itu oladido hita nama daun gabe hita anak Kristen nah tersurat di KTP itu molo hita halak batak dohonon tarluboi hita saluhuna naung ditobus Yesus Kristus di dok disot halak naung manada Kristen ima porsia imanat Kristus jala tardidi ido manado kita halak Kristen imana porsia jalanunga di dihon imana di bagasan ama anak do to di papadia anggo KTP do dokumen na asing amang do tawinang tarsurat pe ugamot tadi si holan identitas tasabing doi namana dah kita marugamo nariko si raju mata dia palatikon nunga behita gabe Kristen na tutu
nunga behita gabe tapatarida songo siu Kristus na tutu manang holan identitas KTP. Lana siringko godang ate marjamita mandokon unang holak songo Kristen ita songo kapal selamin nate. Holan acara-acara penting baru molok imana saranaha tarbidi anaknya malua anaknya baru Natal baru baru tarida 45 tahun manang tabai mak sanai manang manang muli boruna anaknya holani tarida manang ido amang doto minang molo adong na banuku kita sonarion Wasa hita ulo hita mangiton Yesusi. Boy do talu si amang do tawinan. Kenapa kita mau mengikut dia? Kenapa kita mau menjadi pengikut Yesus? Jela isi do na memilih kita. Ada kita memilih Yesus ah. Ada ulangin gabi dipilih kita. Kamu matul. Suku-suku non. Nakini dokon buasa gabi si Kristus kita. Isi do na memilih kita. Ada ulangin gabi dipilih kita. Napar pudi ahma alusmu amang inang akara poso nama pegi jamitau. Omma nanang si pasaton na ditupukot di hita dia palatikon. Odo na berikut dihita terus marsiajar mang do taminang asal martaba parbidotoan parsiajata digulu ni halak Kristen. Ningulu ni halak si Kristus molo parbintoan ni portibion ay na jojotan hita sape olo do S1 S2 S3 S4 so now nga S4 tau SD SMP SMA baru sarjana S4 tau kan sape dohono namang do taminang ala ni rikot ni parbintoan ni portibion olo do hita satu dakini dokon tu dia do teh hita nau mencari ilmu dakini dokon tu negara anu teh Cinaan ni dokon negara anu teh dokon negara tebu anu bambu tirai bambu ate carilah ilmu sampai ke tirai bambu ina paya kok kita mang dot tabenang ala nirko di parbintuan ni portibion buseng olo do hita dohono namang do taminang gebe lam hita lam malo ate isarata marnibi hita na budari ate marnibi hita na budari ini pitau dung hita ba om aka sipata aka ulon hita diba aka amado ditafsirom mani binon ibay madu angka satu oba angka om malah nirikot na amang do taminang itu tahe HP ngamang do taminang surat maluat tapi surat hot niripet tapi kalau do sipata dak taingot tadi lai yang go parminto toan ni tortibion hato do taingot namang do alani perlu do taingot amang do taminang usia bukanlah patokan atau jaminan seseorang menjadi nungga gabe si Kristus kita usia kita ini yang walaupun kita sekarang ini sudah ada berumur sampai di atas 80 mungkin mau mencapai 90 ini nakini dokon bukan patokan bukan jaminan nakini dokon menjadi gabe hita siut Kristus alana damang dok deinang taboto do dia do sejarah ni hak Kristen dolong dia do sejarah ni si Kristus molo taboto sejarah ni Kristen ini memulai sian nega Antioquia don si Kristus manaping Kristus ido lapatan na Kristen. Na parjolo dahono na jolo si Kristus don. Alay dung di Antioquia di dok madagabe halak Kristen. Alay bahasa idokon halak Kristen. Istilah sa Kristen namang amang do taminang asatabo to ate. Sa sitong na Kristenon julukan ejekan pangareheo do. Ejekan do. Kristen ina. Ejekan do na jolo. Ini adalah sebuah ejekan. Alai gabe sada kebanggaan mau namang do terminang. Alai gabe sada hasangapon mau doi diaka sisiut sisian ni anak Kristen.
Kristus. Kebe salak kebanggaan. Alani aharwa direhina sida. Alana pangalau ni sian nei adul sian na adong dihutai di Antioquia. Idu gabe direi. Sarupa dia mang do taminang sipata di sada perpunguan kita di sada punguan masuk kita di sada punguan asing ima parulota apa yang dinggat do parulotan olo direi pabebe dia kok itu kayak itu so kami pedi kapus solo soni ta kebaktian ini pabebe dia kok kawan nah hodo agen ni Roh Kudus ningot do lo sipata ade itu amang do taminang alani asing na berang joni ulan na barede song lapatan na nabartanyang gimana song lapatan na alani halaki na surat-surat ko terus marat alay surat-surat nang di gereja dangay din hiya gereja di deo kaya bidok kom nawaro halak Kristenan indo nakin kon na mga leon guari ima ise akasi blebe guna mga leon guari ta si Kristen halak na soporsia. Ido amang do taminang hata ni Jesus di dogma di trupuk tahun namang yuton ibana ikon manaon diragam ni hasusan alani kuarna. Jadi molo adong do naman dokon mangyut Kristus dang adong behasusan mago parsahiton mamora ibana nga perlu behita hati-hati di si. Alani damang dot deina di masa nuaingon marluba do hita jolma amang dot tominang papungon akka pengikuta. Isarana tokin na ite tahun 2024 mana masa di si. Sarupa may pemilihan nate kepala daerah pimpinan pemerintah tak nang pimpinan ni gereja ta. Itu 2024 toh. Sudah itu amang dot tominang marluba-luba laho papungon akka masa. Sarana do honon napeng ima akka DPR didok ma masya alai molo didok akka artis ahama fansna ade fansna adong dua jenis pengikuton na parjolo didok penggemar dot anggota tarot tunang pengikut amang adong dua jenis omma sada penggemar dot anggota ado nama beda honon amang dot taminang penggemar pengikut na manada idolana alai idolana dang manada pengikutna imana kini dokon penggemar alai molo didok di si ima anggota amang dot taminang emang idola manang manada anggota ruas dua sarap manada do rasa masak manada do molo punguan manang parsora boydo di bahe kelompok akka pengikut manang anggota isarana contohnya mamang do taminang mungkin jupang kita do sada di tonga-tonga ni punguan na tahyuton songon sada cirikas ade manang ciri-ciri ni akka dongata alana mang do taminang molo di punguata molo di parsoran boydo di bahe kelompok ni akka pengikut isarana adong mak kelompok ima si baga-baga amang lapatan di si baga-bagaon lapatan na molo adong pangomongan ringgas matu parsauran molo pi adong pangbagian molo dunga adong pembagian baru be ringgas mau tu parsauran baru tarsurat si tarsurat lapatan na penting imana terdaftar imana gabe anggota dang di hari keton imana luhutan manang punguan nih wape punguan ini dang ya penting kau terdaftar di si. Nah patuluan si kritikus. Ima dang makaritoton ima manang dang dohot mangulahon. Kolan gumodang may mana hola kritik manang komentar. Dang adong tikos na diula kadongan na dihilarohana. Ramos hatana alay dang marpabahenan. Daksokon hau ni parbuya ni hau yete Ramos si mana alay gabe makoron na nauli. Na parpudi masatia ringgas mangulau narkot di pungwani dang maretong dihalujan doh korban partikian pikiran doh si bahenon.
Alan dia mau kadong aku di bagasi Kristus. Songonima dia pelatikon di gobar ni turpukta dia pelatikon damang dot na imang taringo tu mangyuton Yesus. Mangyuton Yesus di perluan ima dihasiatian. Mengatusi makarikoton mangulaun naso mamilangi naso maretong akaharugian di partikian pabahenan dot hajojan di nama beritahon di ngolu siut Kristus. Alanido tu sido hita amang dot minang tarjo. Tu sido hita tarjo. Molo tahiton mangyuton jis dang holan naung tardiri nakid dang holan naung malua sude na holan ahadi sule holan nasarana de sude holan alat doi alai na rikot di pengajarion nasitong mangatusi nilai-nilai di ajarni Yesus. Asa odo amang do taminang gabe siulah nota marhite di minggu tahun. Adong ma tolu syarat na iko siulah nota na paduduhon na gabe siut Kristus ita. Hal na umum do namang do tawinang adong persyaratan na ikon masuk kita tu sada grup molo na yang masuk kita sada punguan. Songoni do siut Kristus pesongoni ikon mangiton mangoloi do mangulahon pangajaran ni Yesus do pangajaran ni Kristus do. Contoh nama dia mau amang do taminang ditupuk to di paboton Yesus do na ikon manaon di bana maposuk ibana. Alai Petro masih Petrus di hati dako si Petrus ma do Yesus ina gabe Mesias anak di bata na tumimbul parwana badung gijang. Hola di pabotohon Yesus nakin imanakin hamang iko manaon na porsuk imana. Pitor muba rohana gabe portibe. Masih terida sedia mah terida di mana. Ido doko si Petrus asima rohani di bata di ho Tuhan. Unang masonggo pituho. Alan ido namang do tainang di patorang Yesus manaing mangitok Kristus ikon ama. Ikon disuadaho dirina. Di porsan ma silang natu ibana. Di yuto ma Yesus. Ta sigati majo amang do tamiang natuluon. Naparjulo ahadi doko disuadaho ma dirina. Menyangkal diri ete. Masuadaho diri. Neang di padohan borat di bangulao. Maswado diri ima. Neang di padohan borat di bangulao. Maralo tu roha hadagion ido maswado. Adong argana iko sigaraho. Ima pengorbanan. Namasa di goluon bekorba pehita ala adong natahirim sia dongata. Ido namasa di portibio pasti doa mang. Olo de hita berkorban tu dirita sampai habis-habisan. Olo do alau natahiri. Leo tu au asahu leo tu ho. Ido gudang. Jolo leo do tu asahu leo tu. Maswarau diri. Gare ada amang do dahinang. Mula di dokot tu hita maswarau diri. Bodoh hamu meninggal maswarau diri. Na parjulo olo do hita parjulo olo do hita dang manu lagi. Unang majodah mang. Alania hamang do taminang. Alana sono. Wada gabe olo mau di diriku di aturan ni. Masa au gabe diaturi. Apa yang gau papakat do. Adong go jabataku. Dang ikom mabirnya di mana pasang aponau. Gabi ulo mau pamagon statusi, ay namora doaw. Nda ikut dipuji jala dipasangap manianau. Mulu soalan ni pamikiron, doho pada potu, dang boy jadi di bahini. Da ikon au ma raja siskunon jala paniroi. Gabi pahubas mau, da ikon ibadah dunia makubas yau. Gabi au mania mangido maaf. Ay dang au na salah. Da ikon ibadah do masobat wow. Dang
tartangyakun iba au ibana ala nunga parasi di pabenaku. O mamang na jojo taringot tu na maswada diri. Akaro si songonido na mabay maul hita jol maul lau maswada diri na. Akao mamang do tabinang gabe maul hita maswada dirita. Aido didok di ayat 20 nomi. Aidang marlapatan, aidang marguna salut na taomo di nguluton, ay subuhi di gabe tubus ni osata. Dang boy gabe pajogoton umurta. Boy pehita amang doto minang manor ubat na arga. Hai pasoni siat di batadoi. Boy pehina ngamang doto minang manor podoman na sia sere do berlian. Sonang modo pita di debata boy pehita manor bagas na mewa las ni ruasia debata doi dang adong na hapeng anggo saotik hosa taon holan asini rohani dewa jauh bado hape alani amang dot minang dang adong alasan kita colma laho maka cijak kontroha jangan dong apeng rohani lasan kita lah maka kijak kodroa. Alai alani hauluion dot ela ni portibion torob do hita jolma nabangulau namaralo di hak Kristino alania alani pangkat alani jabatan alani amoraon dot akan nasoboy manahan di hamaolon. Ulo magabe si gadis hapor siom meta. Odo nadiok ni nadiok na paluhok na hosana hapeng gabe aguan hosa ido didok di ayat 25. Nunga di palua colmai sia dosa hapeng ditinggalhon haluaoni. Alani damang dok deinang maswadau diri dak sarupai pengendalian diri ate. Dang tadokoni menyangkal diri itu sama dengan pengendalian diri. Manang menahan diri. Maswado diri tubuh siat rohana serep don. Na mangarajumi gogo do wasoni di bata songgok di bana. Songon si Yohanes padidi do namang do dawinang. Palurang na ubelga siat akapadurang. Haserepon ni roha do na pinatuduna dang ulaw na balgay ay ibana do na madidi Tuhan Yesus. Boy do honon ni si Yohanes padidi ya do balga siya Jesus. Ayaw do madidi mana? Alay ulaw na hasirepod do ulaw di mana? Alay di do ibana do. Do di do si Yohanes padidi. Yang go ibana patut lam gadda lam morma ang guaw. Idok si Yohanes padidi anggo hita daw. Wano imana balga ay turukku do ibana. Iko daw do balga. Ako dito. Tapi to hatop di hita ti abang do tamina. Balik na do hita amang. Dang no balga si siani siya guruna. Molo si siani mamolo si siani Tuhan Yesus do hita. Da ikot balga manian hasangapon Yesus di golutaw. Manibakon hasangapota. Karena sekarang ini manusia sekarang ini banyak hanya kehormatannya lebih tinggi daripada Tuhannya. Sudah banyak kehormatannya daripada Yesus yang dia sembah. Alani damang dok deinang tutu doi maswaro diri niang di padohan borat di pangulau maul diula dang namarlapatan dang boy diula. Asa odo rikot hasil peniroha mengakui waso ni Tuhan Yesus di ngoluta. Alani molo tarajumi do namang dok deinang ngoluta hola basa ni debata di ngolutaon. Na so adong wasota manabay sada umuta. Naing mapakyota ngolutaon laho mangulahon na denggan. Hobar tu pasu-pasu naong tacalawi. Adok pedihita mang do taminang dadagabi mabahen hagi jangon ni roha dihitai. Nueng tatutuki Tuhan Yesus wata. Molo nong tuturo hita mangyuton ibana ikot tapamate ma
roha daging on. Kristus ma tiro dihita. Di suadaho do dirina, wasona, hagogonna, do asongoponna, tumi burupana jolma ibana, marite hatubuna, ngoluna do sumeho dirina, marite hamamate, asamwa, asamalua hita. Baik kok kita mang do taminang tuatai, rosian harajaon, di suadaho dirina sa gabe debatai bana. Itinggal honi bana wasona, itinggal honi bana hagogonna, ditinggal honi bana hasangaponna, tumirupani jolma do ibana tubuh tu portibion, jala nguluna, doh sumeho olo do gabe sumeho dirina lau mahua hola lau paluau kita. Kita donya marutang, alai hosata gabe tobusna, hosaibana gabe tobusna. Baik kok kita amang, kita do na marutangi, habeng ikon ibana do nagabe korbanate. Alani olo mahita paserepot diri, paserepot roha, masuadaho diri, asa dipauba gadup ari hobar tulomor ni roha ni debata. Di bagasa serep ni roha. Do pangului tardok kita ma dada aube na mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasanao ikonob ma amang do taminang halak na masuadaw diri ngoluna mandokon di Galatia 2 ayat 20 didok dada aube na mangului nuaing Kristus do na mangulu di bagasanao. Na paduahon damang dode nang didok kondisi di porsan masilang natu ibana. Harus memikul salibna. Taboto doa halo lapatan ni silang amang do tominang. Silang lar lapatan dui hamolon. Si taonon na diurupan ni alak na mangyutok Kristus mangulon nasito. Odo resiko na masodaw diri. Ujuk tu Kristus dak sude hamaolon si taono ni didok silang unang ate jangan ate amang do tawinang moloro si taono ni ita dokom ma ahala si Kristus do apa kita do mangulah honi unang ate dak sude manake do dokon molo alani hatatta do nasoboi dirajai do pangalona naso suman gabe targasip manang gabe ditori halak kita dangi gabe silangi hati kita. Itu bukan menjadi silang, itu bukan jadi salib halak katanya. Saksi manang human doi alani hita na patubuhod do alani hita do nang gabe patubuhoni alai molo tapasingot dongata asa marhamu baon ibana siapa bahenan na sotre gabe di paholang gabe di parbur kita odo naridok na silangi odo gabe dirok silangi isarana molo adong sada parjahat dijadikon hajahaton na diulahon na denggan tada ni hamuban ni rohana dak saya sudah marlas ni roha tong do adong na marei manate. Aido amang do taminang sipata ulo do margaiti ta. Soni do tong hami sipata molong ngapitor lilig jak terida deh. Nang rodo to di parbadia puang asa oho tu bagas coron ulo do sipata soni. Alana ido lakidokon sipata ita ulo do gabe olo ita siak kita gabe olo dang lomorohana. Adong do gabe pabur-bur ko di mana? Apalah halak parjat muba rohana. Ibataridaw na kanauli da kanadenggan so si Kristus di mana? Ulo do pabur konon. Kan ido godang ni jolma di portibio namang do taminang. Pardonganon dua do godang na amang do taminang. Di portibio dah. Sadedenggan-denggan dah hita adong do alota. Ido kan? Di masa da godang. Da padona sajahat na hita amang do taminang. Adong do dong ata. Ima. Ida dua godang di portibio. Sa dengan na parjahati mu baibana.
Apalagi dohonon na mangulon parjati pas korban na. Tolo do parjulu korban na imbabupur ko di mana. Alani damang do dei nang di bagasan Kristus burado mangadopi bura-bura. Isi na boy mangadopi bura-bura. Kita maju suku maju amang do tabinang. Mampu do kita mangadopi bura-bura iso. Mampu do kita menghadapi hisak-hisak. Mampu do kita ditori jolma ala mangulaon hati gora do asitongan. Unang majangan epitor beleti do kita ala semampu. Marasing bedo ala ni borak torop ni halak maul mangulaon ni. Ala ni damang do deinang marasing bedo silang nata porsani di gadop hari amang. Tidak sama. Kita yang hadir di sini tentang bagaimana salib itu kita pikul itu berbeda-beda. Berbeda-beda. Hobar tu dia be. Hobar tu pajawut tadi. Daksa rupa mang do taminang pajawut di salak sonon. Tu pajawut salak sonon. Si taonon na tao. Marasing bedo. Uduk di hadapan Kristus ido kuci utama. Mamorsa silang rikot hasitan di roha. Hasatian mangulolomo ni roha di Jehovah. Proses pembentukan napi natupan ni Yesus Kristus di ngulut tung marasing do sia jolbai. Molohita jolma berusaha dolari sian aka persoalan. Ini memang sifat daripada kita manusia. Kita jolmaon, saya berusaha do kita pitor lari siang persoalan. Alai Tuhani dipaluas do kita menghadapi parukilani. Songon sere asaga besada perhiasan nauli ikut dibongkar do ibana, dipamasuk tu cairan kimia, dipukul-pukul. Baru petarida sinodang naya ti amang dota wina. So ni do nang kita di paluas Tuhan itu kita menghadapi hasusan alani hati goran asa gabe sisian narga do kita. Iko porsia do kita dang lobi sia gugota hamolodi tuhota ro di tonga-tonga ninguluta. Penderitaan yang menghampiri hidup kita itu tidak pernah diberikan Tuhan melebihi kekuatan kita. Itu nak didok di paluas Tuhan ipe kita menghadapi hasusan alani hati guran asa gabe sisian nargado kita. Iko porsia do kita dang boy lobi sia gugut tahamoloni jala dirupi do kita mamorsa silang natahugi. Apa yang Yesus mamosan naso silang naso situ nahian iko kita hian do manuhuk nay hapeng do musing Yesus mangrupi ta ido didokon di Filipi 4 ayat 10 salu do tarpatu pa au marite hite ibana na margogoyonau amang do taminang di bagasan Kristus hasatiaon mangyuto Kristus diuji jalat hataridan na ditikib mangadubi hamaulod do mangadobi hasusado, mangadobi parukilot do. Soldado diuji hasetiannya di tiki perperangan. Seorang tentara diuji kesetiannya ketika dia diberangkatkan di dalam peperangan. Hasetian nama proses silang perlu mamang do tabinang disi. So salah tentara ikut di mana nang maporang ikut ada perlengkapan. Sonido nang hita amang do taminang hasatian mamorsa silangi perlu adung aha na parjulu marpatas ni roha hikmat baru na padohon habingi to ni roha kesabaran omana nanang si persiabota dunia hatawon tanuci dohop pakirimon pengharapan kepada Tuhan ido didok nanti amang odo mabah kita bergugu dan madile behita dan putus asa behita alani amang do taminang paru kilon namang gulon hati goran roha na madile
Tungbui do dayon holong do papenan Jehovah di goluta. Maul jala raispe tadalani amang do tawinang ngolo di bagasan hasatian ita. Benget ni roha ita do pakrimon tardok kita ma Kristus hanguluan diau laba nang hamatian. Alani damang do deinang napatoluhon naparpudi di rok itubuk tahun yuton hawina harus mengikut Yesus ahado sihutonota mengiut Yesus marlapatan maliru roha do papayanana ido didok di Yohanes 10 ayat 14 patik nai baru mahuliat tuhamu naing mahamu marsiholongan hamu son holong ni rohaku di hamu naing ma soni dohotamu marsiholongan nunga dipatudu holok na tuita nunga dipalua hita sia dosa jala disuruh do hita mangulon holong tudongan naing matarida bukti ni hamaletota bukti ni pamujiota marite parulaota dohot pabahinata nadenggan tuganup dongan asa di bagasan hasatiaon haringgasok kita mangulahon holong tudongan tuakadongan ima holong naso marparbuat maroha na panguluhon dongan pauliulion dada manigai memberkati bukan untuk mengutuk mengampuni bukan untuk membenci menerima kekurangan bukan untuk kelebihan saling mendoakan mahitamang molo halak namang hiton Yesus saluhut naniula ikut dipertanggung jawab podot jadi ahado upa namang yuto Kristus di bagasan hasatiaon di dok do di ayat 27 amang do tamunang ujah amadehita aina Roma sugut anak ngicolmai di bagasan hasangapon ni amana rap dot akka susuruanna dungi baloson nama tuganuk hobar tu naniulana baloson ni Yesus ma hobar tu naniulana nama nibil nama ila mangulahon maila makatida ko Yesus pailaon ni anak ngicolmai do ibana dinaro Kristus di bagasan hasangaponna alai na mangului patik do mangulan humna dohot maka tidak ko Yesus di ngoluna dapat tupal hanguluan di mana Kristus do nagabi sitidangi na diadupan ni amai alai tung masariko do amang do tominang ima hasatiaon mangyuto Kristus marlas ni roha mangulon hatana satu ujung ni ngoluta asa tarjalohita tupal hangaluan alani songoni dok di pangukapo 2 ayat 10 unang mabiar kita mengadopi akka hapursuota nuaing manang nanaing rope alani damang dok deinang sonari na parpudi dok tu hita dipilih Yesus gabe siut ibana hita ala holong do basa-basa nasabing do ahado nagabe tujuan ni goluta sonarion molo Yesus do tujuan ni goluta atong setia mahita unang manibil hita tu siamu do tu syabirang tigor ma pardalanata mangito Yesus molo tung maulpe mamorsa silangi nata na dihitai asa di bagasan uduk ni roha mahita mangidohon pangrupion sian Jehovah di bagasan tangyakta unang masadi hita mangulahon na denggani tuak kadongan taida ma tadda pamujion dohot pasangapot Yesus di hitadi alani damang do deinan asa unang holat identitas hita asa unang holat KTP hita nagabi Kristen alai gabe Kristen na setia mahita di pargogoy alani di pargoy debata mahita jala di parhoy Tuhan debata mahita mangulon hatana dia palatikyon amen martang yang mahita mole ate madiho ali Tuhan
dihatam na pinatariasmo dihami dia palatikyon na paingotok kami galup di pardalanan ning ulun nami. So kami naong siu Kristus, naong titombusmo, naong madjalo aka basa-basa mi. Asa unang ali Tuhan gabi tarubuk kami. Asa unang ali Tuhan gabi ulo sarubak kami do portibion. Ala boto kami. Sa lilit kami mangulo di hasyang anon tung pola ikko portibion totong laho manugyo kami asa ulaho kami alay Tuhan naso di bagasa lomo ni roam. Ala ni alay Tuhan di paingoto kami dia palatikon songon tada di kami naong dito busok. Songon tada naong madjalo wasom paso mi. Asa unang maila kami alay Tuhan songon na madjalo. Molo pe alay Tuhan tumatsay burat akan na huadupi kami di badalan ning ulo nami on. Aso pataridok kami malay Tuhan na parjulot sa nami dok mi ima di dokoko do kami asa maswadaho diri nami. Maswadaho diri alay Tuhan tumatsay maoldo. Ulau kami molo ragam ni akapasu-pasu mi marlobi-lobi ujalo kami sipata gabe basa-basa mi alay Tuhan gabe ulo kami patubun aka hagijangon ni roha. Alani pos maruha nami alay Tuhan molo pendungga di lehok kami dia palatikon aka basa-basa mi. Nang pasarepod nang ma alay Tuhan tarjo kami mamakke sudi akapasu-pasu mi. Lau mangrupi ya kadongan nami ido alay Tuhan nagabe si Kristus. Ido alay Tuhan lau halak nagabe nang maday akahaluon na siya kwe. Jala di doko alay Tuhan dia palatikon asa hubosa kami ma untuk kami ma silang na Tuhami uto kami do silang nang hutu kami on alani guarmo alay Tuhan tung macay buat do sifata oleh Tuhan gabi gali yang go daging nami jala sifata gali aka partodion nami alay sima roha malay Tuhan mangrajai roha do pikiran nami mahite to di perbadii asa margugo hami alay Tuhan molo pero kasih tawono ni molo pero aka parukilo di dang munggil hami dang mubah-ubah porsion nami songon na pinatarida ni Apostol Petrus dung di bege ibana alay Tuhan di dokmi na iko manaw ko alay Tuhan manaon na pinarsilang di dok ibana di baga sa diri na unang ma terjadi songoni alay Tuhan. Si patasong ni do hamil alay Tuhan daktar tuh kami molo nungaro akasita kono ni daktar tuh kami molo ro akka parokilo ni. Alay nung nga di pargugoy ho kami palatikyon alay Tuhan. Nasa tolap ni gugu nami do alay Tuhan di leko ro akasitaunon dito nga to nga ningulo nami. Jaladang di pasobuho kami. Di dongani ho kami. Di pargugoy ho kami. Di rupi ho kami. Songoko alay Tuhan nang manuhuk silang nami. Nang mati ho di opener silangi lau manubus sami. Songoni ma. Di pardalanan ningulo nami dia palatikyon huilala kami dope diurupi hodo kami lau manuk akka na sitaonon di tonga-tonga ningulo nami jalan na parpudi alay Tuhan ya jari ho kami alay Tuhan songon tada ni Kristus ikon songon holong mi naong makolongi kami songon ima museng walongi kami saluhut akka na tinopami tarlubo mi ama akka dongan nami colong ma alay Tuhan. Unang gabi alay Tuhan gabi si parehi kami di tonga-tonga ning ulo nami. Unang gabi si partutukan kami alay Tuhan di tonga-tonga ning ulo nami. Alay ngulo ni ala si Kristen, ngulo ni ala si Kristus imagabi pasu-pasu maibana tudongan na humaliang na manang di dia pe na sida maringan. Pos roha nami alay Tuhan. Urupamu kami mangulah ni alani pasatami ma suderuas ni uriam. Agabibe pasar minggon sian na met 1 na 2
si roha malai Tuhan dongani nasida rubi nasida dia kahagalionna dia kaparnguluonna dia kaparkarijoanna dia ka sitaonon na dia do nasida le Tuhan una pasobu nasida mangulahu salu nai alai mahite to di barbadia woto hami na marguguma salut akka ruasni rami lau mangadobi disudiaka sitaonon na di bardalana ni goluna tong moleate madiho om matang yang nami mahite anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan amin. Tau di mamuseng mari dihita siap buket de nomor 230 laos tapapunguma peliata.
jok kita saluna. Tatangnya koma piliata na tua dopani debata martang yang meita. Alai debata aman amin ya di bano gijang hodo harwani salhut sileo leo na dengga do nasa ulibasa na maulutus. Upasa tami masian na nilomi tuhami pilihan nami ho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparsia kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion. Buhai marwanami maritehite todim. Asalam hutadahami gudang nisi leo-leo mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alai amanami na di bano gijang say pinarbadia magwarm. Say Roma harjamu say saut malomoni ram di bano tongon soon na di bano gijang. Lehom matuhami sadaron hangoluan siapa hari. Si sama dosa nami songong panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togion tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu siat dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasong ma damena tu todi munabe.